Verið velkominn í þessa beinu útsendingu frá Kristallsal Þjóðleikhússins. Ég heiti Ilmur Kristjánsdóttir og leikkona hér við þetta hús og með mér Sverrir Þór Sverrisson, hann líka leikari við þetta hús. Hann lék fyrir okkur Basalínu á meðan ég kynnti þetta. Veistu hvað Basalína þetta var? Nei. Þetta var upphafið af hérna Honky Tonk Woman með Rolling Stones. Dong. Dum dum dum. Spilar bassa. Dum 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 dum. Ja ja. Með Jinso. Nei, ég spila ekki bassa. Ég spila ekki neitt. Nei. Ekki neitt hljóðfæri. Nei. Sem synd. Já, ég alveg. Vildi óska þess ég kynna hljóðfæri. Ég einmitt aðeins að sonur minn að læra píanó. Já. Hann 5 ára. Ég alltaf aðeins að sko ég var einmitt að glamra hérna áðan. Já. Já, það væri gaman að fara með þér í partí. Þetta var hérna morguninn eftir grík. Já. Það er ekki sko. Heyrðu, en við ætlum að tala um annað. Já. Hérna, nú átti að frumsýna Kópavogskróníku. Einmitt. Í rétt fyrir samkomubann, eða bara daginn á fyrir samkomubann. Einmitt. Og þeirri frumsýningu var frestað. Voruð búin að æfa. Svo að generalprufa og svo fresta. Já, það var leit alveg út fyrir á mánudeginum, þá leit alveg út fyrir að okay, það verður örugglega sett á samkomubann. Og en við ákvaðum að það auðvitað ekkert samkomubann fyrir að kemur samkomubann og svona. Og það var alveg mjög gott að því við tókum svona frumsýningarviku, þú veist að gerist mjög margt í frumsýningarviku, þú veist, þá fer einhvern veginn adrenalinni og maður tekur svona mestu stökkinn þá, þannig að við tókum alveg þá viku, vitandi það að við værum kannski ekki að fara frumsýna og svo á fimmtudeginum þá kom það í ljós að hérna, þannig að við í rauninni sýndum enga genarpröfu heldur. Sko. Nei, það var bara að pakka saman. Já, bara pakka saman. Og hérna, og þetta verður bara geymt, maður veit ekki, maður lifur bara fyrir daginn í dag. Já, það er svolítið þannig, sko. Já. En hér er bókin, Kópavogskrónika. Þetta er Kópavogskrónika. Eftir Kamillu Einarsdóttur. Já, og hennar fyrsta bók. Hennar fyrsta bók, já. Já. Og hérna, og mér fannst gaman að fá þig hérna til þess að spjalla við mig þessa bók. Því í fyrst skipti, ég búin að vera í sjónvarpi í mörg ár. Já. Og gert alls konar í sjónvarpi. Já. En aldrei hef ég talað bók. Nei. En það ég eins og hálfviti, ég veit ekki hvernig ég á sitjinu sinni. Já, jú. Jú, jú. Nei, ég held ég hefði heldur aldrei talað bók. Nei. Mér líður eins og Silver Ails. Já. Ég geti náttúrulega svona. Nei, Kiljunni. Kiljunni, já. Kiljunni, já. Já. Það svona mini kilja. Og kannski líka svona aðeins út frá, já, bara leiksýningunni þetta og svona. Ætlátti. En mér fannst, þú sagði mér einhvern tíma að þú vorum í mat hérna að þú væri í bókaklúbi. Já. Segði mér frá bókaklúbinu. Sko, það er ekki rosalega margir sem vita að ég í bókaklúb og ég ekki mikið að monta mig af því. Mér finnst það eitthvað svo plebbalegt. Að vera í bókaklúbi? Já. Af hverju? Ég veit ekki. En minnst það eitthvað svona miðaldra eitthvað? En það er einhverju komplexar í mér sem ég þarf bara að díla við. Já. Minnst það svolítið töff, en það kannski að því ég miðaldra. Já, svo ég þarf kannski bara að fara að sætta mig við það. En hérna, en þetta mjög skemmtileg bókaklúbur og hérna, við búin að lesa alveg fullt af bókum og síðast lásu við Atómstöðina. Það var mjög skemmtilegt og það voru við hjónin sem völdum þá bók. Og sáuði sýninguna hérna í leikhúsinu? Nei, sá hún ekki sko, hún var hætt. Okay. Hún hætti bara rétt eftir áramót. Já. Þannig við mistum af því. En við fengum aðal leikara, ég fékk Björn Thors sem lék búa í sýningunni til að koma heim í matabóði þegar vorum að ræða bókina. Já, já, já. Og ég hérna pantaði bókabílinn. Já, ok. Það er ekki hægt, sko. Nei. Ég hringdi og sagði, góðan daginn, herri, ég hérna með bókaklúb. Mér langar svo að bókabíllinn komi, sæki okkur, við erum 11 og keiri mig okkur upp á Gljúfrastein, þar sem að Halldór Laxness bjó, og keiri okkur tilbaka. Og við ræðum bókinn rosalegu metnaði, sko. Og henni fannst þetta alveg frábær hugmynd, en ég sagði að við gætum ekki fengið bókabílinn, það geta bara tveir keirt í bókabílum, það er bara bílstjóri og einn farþegi. Þannig að ég sagði, getur hann þá ekki allavega að koma heim bókabílinn?
núna alveg, jú, hvað, já, við höfum aldrei gert þetta. Svo bara sömdu við um eitthvað verð og ég fekk bara bókabílinn og hann kom heim og þar satt Björn Thors út í hotni og við löppuðum öllir út gestirnir og rættum um bókina í bókabílnum við Björn Thors. Það var stórkostlegt. Og í lokin á þeim bókaklúbi þá var annað par sem átti að velja bók og þau völdu sem sagt Kópavogs króninguna. Já, akkurat. Og þú er búin að lesa hana? Ég er búin að lesa hana. Hún er, þetta er þægilegasta bók sem að ég hef lesið í þessum bókaklúbi. Já. Skilu. Já. Hvernig þá? Ég bara skil hana. Já. Ég skildi ekkert Adamstöðuna og ég skildi ekkert Íslandsklukkuna og ég skil ekkert þessa bækur. Svona erfiðar og þungar. Ég rosalega lélur ef ég, svo í Adamstöðinni, ég las kannski 60 blaðsjöður. Svo þegar ég byrjaði hérna að lesa daginn eftir, þá þurfti að bakka svona 20, bara til að rifja upp hvað ég var að lesa, sko. Og þá las ég kannski upp á 100, svo þurfti að fara niður á 80, skilu, þetta bara svo að fara upp á norðurpólinn, sko. Já, já, ég tengi alveg. Mér finnst þetta aldrei erfitt, og, en mér finnst samt eitthvað líka töff að vera búin að lesa svona bækur, eins og Lagsnes. Já, já, já. Veist, mér finnst það eitthvað svona, já, já, atómstöðin og áhuga að vera bókmaður og skrifa á mjög erfiðum tímum og eitthvað. Já. Eitthvað svo töff að vita. Það gripið inn í þetta, svona eins og. Já, af og til. Já, af og til. En þú, en þér fæst hún sérst aðgengilega og svona. Já, mjög, hérna, áhuga að vera bók og, hérna, mjög skemmtilega skrifuð. Og hérna, ég þekki ekki þessa stelpu sem Kamil, þetta bara stelpa sem yngri við og skrifa sína fyrstu bók. Og hún skemmtilega skrifuð og ég hló alveg upphátt. En þegar, veist, þegar ég fer að hugsa bókina, þá þetta eiginlega bara sorgasaga, sko. Miklu meira. Já, ég sammála nefnilega, ég, maður einmitt, maður sko skellihlæðir oft og svona og það eitthvað svona, vont gott, eins og ég segi nú hérna í framan á bókinni. Já, vitnaði í mig. Já, og nei, að hérna, að það var, það eitthvað svona, það kemur svo óþægilega við mann og akkurat. Það svona, mér varst hún sitja alveg svona í líkamanum lengi og já. Og hérna, já, að því meitt, hún svolítið sorgleg og, en af hverju heldur hún sé, af hverju finnst mann hún sorgleg? Sko, hérna, ég vil bara meina, mér finnst bara, hérna, ég alltaf áttið mig betur og betur á því að kallmenn eru algjöri hálfvitar. Hægt og bítandi, þú hefur nú oft, við hefur nú oft að rækta. Já, já. Ég oft svona að reyna að standa uppi fyrir okkur kallmennunum að við erum bara eins og við erum og eitthvað. En svo ég alltaf áttið mig betur og betur á því að við erum algjöri hálfvitar. Já. Ángrín, sko. Já. Við höldum bara að við séum aðal kallanir. Að allt snúist í kringum okkur. Já. Það svolítið þannig. Og líka bara, veist, ég á vini sem á lausu og það bara, þeir geta ekki fundið neina konu sem bara sambúið þeim skilur. Þegar þeir eru svo miklu kongar, svo þetta bara algjöri hálfvitar. Já, það svolítið þannig. Veist, það svona, það og mér fannst til dæmis bara allir kallmenn sem koma fram í þessar bók, mér fannst þeir bara, þeir voru bara leiðilegir. Hún er þetta skrifuð sko út frá, það er líka alveg skýrt og við svona tókum með það líka í leikgerðinni, að hún er samt, þetta er hennar frásögn, við getum ekki, ekki dengt á kannski alveg svona hart af því að við heyrum ekki þeirra hlið eða þannig, en sko, en hún er samt ekki, hún mála sig aldrei upp sem fórnalamb. Nei. Og það þess vegna sem maður kannski ringlað með þetta út af því að hún er, þú veist, maður finnur til með henni og maður svona ekki vera svona vond við sjálfa þig. Einmitt. Og en það séðan að því að við hérna, rættum þetta við hérna, heimspeking sem að því að hann sagði fyrsta spurning hans að, þegar maður lesa spurning hérna, bókina var, þú veist, til hvers er bókin? Hún er þetta ávarp til dóttur, skilur þetta, hún heitir já, til dóttur minnar með ástósteiktum já, og líka þess að verða hún líka svolítið sár að því að maður svona, þú veist, maður vill ekki alveg að börnum hans Nei. Fari inn í svona mikinn sársöka hjá manni eða þannig. Nei, einmitt. Og hérna, og En svo segir hann líka, en er þetta ekki líka til kallmanna? Að því þetta er líka svolítið svona, af hverju sjáðir mig ekki? Af hverju, skilurðu, hvað er aðeins um mönnum þó að hún gerir grínaði og segi það aldrei beint? En þú veist, af hverju vill enginn sjá mig? Einmitt. Og það er svolítið svona, einmitt, það er svolítið svona fokkjúmerki við þessa kallmann. Já, já, og svo er náttúrulega kemur líka fram í bókinu, hún er náttúrulega einhver, þessi típa, þetta er svona Hún drekkur og já, já. Ef henni bóðið dóp, þá er hún bara kurteis og segir já og veist, já, já. Og bara svona í staði fyrir að segja nei og að búa til einhverja tókstreitu þar á milli, já. Skilur við? Þá er miklu einfaldur að segja bara já ef einhver býðu við kókaðinn. Já.
Já, takk. Ekki bara fínt. Já, já, einmitt. Bara þannig að... Var ekki fínt svona fíkla elementi? Með, nei, hún er miklu bara meira bara, hún er eins og bara svona, vill ekki jinxa neitt í stemmingu, sko. Nei, og hefur gaman að í stundum smá sjálfstortemingu, sko. Akkurat, sko. Já. En, hún er alltaf reyna samt að reyna að halda öllum svona kaltpenningi í svona góðum og öllum bara svona, öllum þægilegu í kringu sig, sko. Já. Hún... Með því náttúrulega hægt og bítandi bara tortíma sjálfum sig. Já, já, akkurat, akkurat. Eins og hún segir. Og kemur alveg fram, þú veist, ég meina, hún fer og situr á bekk og grætur, sko. Já. Og fer niður í, og þetta náttúrulega gerist allt í Kópavogi, sem að bæði vegi ég geggja, sko. Ég allt í einu fór ég að, veist, maður ætti að fara meira upp í Kópavog, sko. Já. Já þetta er svo steikt place, sko. Það er einmitt, það er svona, hún tekur Kópavog sem einhvers konar, svona hús utan með það. Já. Og en hún verið með ekkert alveg alltaf, hún fer alveg pínu út úr því og svona. Já, hún fer í mestalagi niður í mjótt. Já, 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 en svo eitthvað líka, þannig að, æ, man, það skiptir ekki máli. Jú, þetta er svona, hún er á Katalínu. Já, hún er á Katalínu, já, já. Ég farið stundum á Katalínu, var í fótbolta og fóðið stundum á Katalínu, stórkurslustaði, sko. Já. Rosa, veist, sérstakur, þetta er ekki kaffibarinn, rosa töf. Hún segir einmitt, já, gott að vera á Bömmer og fá sér göngutúr í smiðukverfinu, fá sér svo bjór á Katalínu, þangað til einhver þar inn, er hún svo kókaður að maður óttast smá líf sitt. gott að finna að mann er langar til að lifa eins lengur. Já. Því að þetta er svo margir skrýtni staðir í Kópavogi, sko. Já, já, og Hamraborgin er náttúrulega sérstakur staðar, mjög sjarmerandi place, já. En líka daldið sérstakur. Já. Og alveg líka þarna hjá Engi Hjallanum og þar. Já, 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 já. Það er mjög sérstakt. Þetta er, já, hún, en hún notar einhvern veginn Kópavog sem einhvers konar metafóra svona klass af einhverju sem er, sko, verður fallegt fyrir hvað það er ljótt. Einmitt. Að hérna, og þú veist, hún segir að mér að þú veist, ég Kópavogur. Já. Þú veist, hefur séð skjaldamerkið. Veistu hvað lítur út eins og þessi kópur? Ég, því ég búið með 19 bjóra og heila pizza og ligg í sófan. Eða ekki svona. sko, ég heyrði að hérna, hún skrifaði þessa bók út frá sögu sem hún skrifaði í aðra bók sem er svona ástarsögur. Já, einmitt, byrjaði því. Já, já, einmitt. Sem að vinkonum mín hún Rósa gaf út á sínum tíma, já. Sem heitir ástarsögur kvenna. Já. Það sem að fullta konum skrifuðu ástarsögurna sína sem að... Já, hva? Já. Og hún átti eina sögu þar sem að var svona kveikjana af þessari bók. Af þessari bók, já, akkurat. Það getur verið, einmitt. Af því að hún er líka, hún segir svo hérna, segir svo skemmtilega frá þessu... Eða þú veist, þetta er eitthvað svo ömuleg ástarsambönd, samt skilur maður svo vel að vera eitthvað föst í því, já. Vilja breyta því og þess að hún segir hann um raftónlistarskáldið, sko, sem að, hérna, þú veist, var eitthvað neginn svo ömulegur við hann og hún alltaf var að breyta því öllu og þú veist, hann þóldi hann gett því hún borði ekki sinn eða hún var alltaf eitthvað neginn að reyna að þóknast honum. Já, alltaf reyna að þóknast honum og sama líka með þennan verbrífasala, sko. Já, já, einmitt. Sem að spila alltaf stóran þátt í hennar lífi. Já, já. Því að hún var alveg ástfangin af honum. Já, já. Hann var ekkert sérstaklega ástfangin af henni. Nei, allavega, þá svona, en mér finnst samt með hann, hann er persón í bókinni sem er skína í að, þú veist, gæti potensiali verið eitthvað, ef að hann væri einmitt ekki þessi típi sem þú varst að tala svona, þú veist, hann sagði, ég gæti aldrei elska þig, skilur. Já. Þú veist, minnst æðst að vera með þér, en ég gæti aldrei elska þig. Af því að hann er búin að búa sér það til, af því að þau eiga kannski, það er svona allavega tilfinning og við tökum það aðeins út í leikritinu, mm-hmm. að það er alveg, þú vilt alveg sjá þau sem par. Já. Þið langar alveg að sjá þau, af því að þú sér að þau eitthvað sameiglegt, þau eru eitthvað svona, spila Mortal Kombat og fá sér, já. Þú veist, einhvern veginn bara... Viskisáur. Já, viskisáur og eru einhvern veginn ná saman og hlæja saman og eru jafningjar. Já. En síðan er hann búin að búa sér til þá ímynd að hann sé, gæti aldrei verið með manneski eins og henni. Nei, hann á eitthvað betra skilið. Já, já. Hann á, við langar að vera með konu sem klæði sig í layers. Já, einmitt. Já. Sem er svo spes, sko. Af því að ef hann væri bara alvöru kallmaður, já. Þá myndu þau, af því að hún var ekki að sækja, hún var ekki að sækjast og er ekki að sækjast eftir eitthvað flóknu lífi, sko. Nei. Hún vildi bara vera í dúnúlpu og skarpaskóm í göngutúr og eitthvað skilur. Hún? Já. Nei, hann? Nei, var það? Hún sagðist alveg vera til í það að vera bara í skarpaskóm og, eða skilur þau? Já, já. Ég man ekki. Ég held samt að það sem sem er í skarpa skómuðun og getur þá fyllt upp í þessa hugmynd hans um já. Um hérna
Einmitt. Gott par, sko. Já, því að hún vildi honum allt vel. Já, já, já. En var hún ekki bara sofandi fyllibitta og dópisti? Var hún? Lastu aldrei út af því að hún væri bara alkoholisti? Jú, já, sko, en það svona... maður hugsa alveg, það myndi alveg hjálpa henni að hætta að drekka og taka til í lífi sínu, bara upp á svona sjálfsmyndina að gera. En hérna, en það ekki svona, minnst ekki vera svona Nei, það ekki svona, nei. Það finnst mér alltaf ekki vera neitt atriði í bókinu. Hvað hún gömul hana? Hvað hún voru gömul? Mér finnst þetta vera, sko, kona bara á mínum aldri, þú veist, hún á fullorðna dóttur, hún á dóttur sem allavega orðin stálpuð, úlingur, 17-18 ára, hún að tala til þeirrar dóttur. Já. Og hún átti hana mjög ung, það kemur fram. Já, já, já. Að þannig að hún svona, þú veist, milli 35 og fertugs. Já, einmitt. Upplifi ég. Já. Og var hún ekkert að vinna? Þessi koni í bókinni? Já. Jó, hún segir hérna að hún alltaf hætti í menntaskóla til þess að vera barþjóðna strípibúlu. Já. Og, en svo kemur hann alltaf fram, þú veist, því hún svo greind, sko, þú veist, hún áhugamálin að tengja, sko, hérna, landsnefndin fyrri og eitthvað svona, einhverju svona sögulegum, hérna. Hlutum, já. Já, og svo gerir hún svona crazy eins og hætti í menntaskóla og fara að vinna á strípbúlu, örglegt bara svona til þess að ögra aðeins umhverfi sínu. Já, já, já. Og hérna, og svo segir hún þannig, svo auðinni í hinum ýmsu láglaunastörfum fyrir hið opinbera, þannig að hún bara svona, einmitt, vinnur til þess að hafa fyrir sér en ekkit af því að, já. Einmitt. Og engin þannig, og það náttúrulega, veist, ef þú fer að pæla í, þá ekkit eitthvað rosalega svona mikill metnaður í henni. Nei, fyrir sína, nei, hérna, það var ekkert eitthvað svona, nú ætla ég bara að klára þennan skóla og mér langar til þess að vera bara leikar. Er það þetta eða eitthvað, nei. Ég ætla, það ekkert eitthvað svona, það engin svona gulrót í lífinu. Nei, og það finnum maður, hún svo föst í þessu, hún svo föst í þessum samböndum og þessari, þú veist, eitthvað neginn svona, já, einmitt að vera svolítið til með augum annara eða eitthvað. En kannski verð það líka bara það sem að hann verpa, ef ég fyrir hann vantar bara, ég held að það sem hann vantar til þess að hafa metna, það að vera eitthvað einn séð, það bara það sem svo sorgleitt í bókinni, það sér hann engin. Já, hún náttúrulega líka bara umgangast ranga, ef þú sést ekki, þá þarftu bara að fara að gera eitthvað annað. Já, já. Þá þarftu bara að fara aðeins út úr Kópavogi, sko. Já, já. Já. Og úr smiðjukverfinu og fara kannski bara nýr í bæ eða, það það sem hún gerir í lok bókana og kveður Kópó já, sem líklega gáðlega sem hún hefur gert já. Að því að hann var ekkert að gera henni eitt sérstaklega gott nei og það kannski hérna, svo ég bakki nú aðeins upp þessa kallmenn í bókinni já, ekki það, það gaman þú tala á niður, okay. tala niður ég talaði þá niður til þess að geta talað á upp núna ok, talaðu já, það inni að hérna sko Það ekkert gaman að vera með einhverju stelpu sem að hefur einhvern metna. Þú verður að vera, hann verðbyrjásalega, hann með einhvern metna, hann stefnir eitthvað, skilurðu, og hann kannski alveg pínu skotin í henni, en hann verður kannski ekkert ástfangin af henni, af því að hún bara einhvern veginn, þegar Mortal Kombat, bara einhver algjör metnaðalaus dúskur. Hún það. Já, og það hefur kannski vantað eitthvað svona smá tögg í henni ef hún hefði sagt bara, heyrðu, ég að fara hérna námskeið í hérna en þau samt kynnast þau kynnast á okkur námskeiði í hérna, ég man ekki, eitthvað tölvu tengt þannig, okay. þannig kynnast þau sko og svo kemur þetta fram, þau kláruðu hvorugt námskeiði en það er kannski allt svolítið svona já, og þú svona byrjar og það eitthvað, hefur ekki metna til að klára eða eirð í þér til að já. Veist að því að það er oft svona það sem að nei, það er það sem manni langar síðan verður í bókinni í sérstaklega þá langar mann að hættu nú þessu töði hættu, kemur alveg stundum það já, að þú veist, þegar hún að hanga hann í borgatúni og eitthvað svona já, fyrir utan vinnuna, bara svo ekki stolker og þá maður svona, heyrðu, nenni ekki svo kjaftaði lengur, sko já. Það er eiginlega bara verra, sko já, það er alveg rétt og ef þetta væri öfugt ef það væri kallmaður að hanga fyrir utan vinnu hjá einhverju konu, þá væri búið að ringja á einhvern, sko já, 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 já
Æ, ég var Kíkja tölvupóstinn. Nei. Já, já, ég ætla hans að senda eitt SMS. Talum mér. Já, já. Skemmtileg bók, en halda frá að tala. Já. Þau eru tala útsendingunum, já, no. sko. Hérna á þræði, Kópavogskróníku þræðinu. Sveikur, er þetta ekki fínt í okkur, já. Lesa kommenti strax. Og instant jákvætt. Já, já, já. En svona í heldina, þá fannst mér þetta bara mjög skemmtileg lesning. Já. Og gaman að einmitt, veist, þessi bók bara eins og hún mm-hmm. og maður tekur henni bara eins og hún mm-hmm. og, veist, sumir finnst hún kannski leðileg, sumir finnst hún ógislega skemmtileg, en hún allavega skilur eitthvað smá eftir til að hugsa. Já. Það svona dálítið líkilatriði þegar þú ert að lesa einhverja bók, sko. Finnst þér ekki skiljanlegt að við vilja setja hann á svið? Jú, absolutt, sko. Já. Það margt alveg, ég var orðin dálítið spenntur að sjá leikirinn, sko. Já. Líka bara hvernig þið myndið matrið þetta, sko. Já, já, einmitt. Já, býttu bara, sko. Já, ég get ekki beðið, sko. Heyrðu, það eru fín lokaorð. Já. Ætlar að segja meira? Já, nei, hættu það. Það er ekki að gema. Ég ætla þú bara að kynna næsta þátt. Hérna, já, næsta þetta í Stúdíó Kristall. Fimmtudaginn, menn Matthías Tryggvi Haraldsson. Og Hákon Jóhannesson leikari. Stannar. Alltís. Hvað segir þér? Þetta kynna? Heyrðu, Matthías Tryggvi Haraldsson og Hákon Jóhannesson leikari ræða saman nýtt verk Matthíasar Vloggaðum ekki neitt sem úlingarleikrit sem hann að skrifa fyrir Þjóðleikhúsi. Það er sem sagt í Stúdíó Kristall Þjóðleikhúsið beinti þín. Fimmtudaginn klukkan eitt.